Fisá firisá tui añáre dekíbi rasta rasta, ohónor fuaindór mukór mazé ná háñcile tui háñcaiyum ái. Fisá firisá tui añáre dekíbi, ohónor fuaindór mukór mazé fudé iín bade kessú nái. Age moktobottú moulovi sábe fuaindóre cútti dile, moulovi sábe ziín mosala mosili foráiye, dua durut foráiye, fuainde íin fori fori górot zaito, ar kélaileyó íin foitto. Ohón kéla de éçiyó, yábade moktobottú cútti dileyó, ohón fudé iín gaa de. Fisá firisá tui añáre dekíbi, ohón fudé iín gaa de. Ohón cómaz hondilla borbad giyé hoi faro né onora? Tóile onora bídiyo fast tular saiba, ar onora uggúa cíyar goitté honó hálotor mazé no foráiba. Añára báiyain, Bormá sári, Arkan sári, añára Bangladecót aiccí de, híjorot goijjí de, nizor iman basaibálla, jan basaibálla bóli gorí. E dóronor ham iín gorónor harone, Allar naformani gorónor harone, Allah añárálloi beca beci naraz. Tóile e dóronor ham iín zodi añárar cómazor mazé zará rukóiya manúic ókkol asé, tará rukí faranor baujud zodi no rukó dé óile, kiyamotor maçor mazé Allah taala e beggúnore muahaza goríbo. Ó gana maródde báiyain, ó muhábbot dakodde báiyain, ó filim maródde báiyain, onora ze ham gín ohón gorá dóijjo, ohón iínor dara onora thárar dike añárar cómazor mazé, añárar koumor mazé beca beci faida ór, en thárar. Kintu yiánor harone Allaró azab eddine din aibó de yián one zano né? One uggúa hádis fúno. Hádis goillé Mickat Córifor 5152 lombor hádis. Hózorot Jabir rodiyallahu anhu ttu rowayat, Hózorot Jabir rodiyallahu anhu ye hoiyé dé, Rosulullah sallallahu alaihi wasallame formaiyé dé, أوحى الله عز وجل إلى جبريل عليه الصلاة والسلام. Allah taala ye Hózorot Jibril alaihis salatu wassalamore hókum goijjé dé, أن اقلب مدينة كذا وكذا بأهلها. Ai Jibril, tuñí hóde fólana zagar cóor óre cóor, cóor yíanor mazé zará manúic ókkol asé, yían cóor hóde uldhai di félo. قال يا رب إن فيهم عبدك فلانا لم يعصك طرفة عين. Ya Allah, aññí keéngorí zaga yíanor hóde uldhai diyum? Zaga yíanor mazé, cóor yíanor mazé tor uggúa eén uggúa bonda asé, ze bondaye hóde sokór bail fata lore de, dúrot hóde tuáñr naformani nogoré. Aññí hóde keéngorí hóde íbaré saiyóre cóor yíanoré keéngorí uldhai ditam? فقال, Allah taala hóde, اقلبها عليه وعليهم فإن وجهه لم يتمعر في ساعة قط. Hóde tuñí dec yían cóor, íba cóor, dec yíanor mazé zará manúic ókkol asé, ín cóor beggún cóor hóde uldhai di félo. فإن وجهه لم يتمعر في ساعة قط. Hóde íbaye dec yíanor mazé aññí Allar naformani gorédde, íinoré dekí, tók dé hóde mana goríbo, kualor samot dé honódin íñça nogoré. Étolla dec yían cóor, íbaré cóor, manúic ókkol dec yíanor mazé zará asé ín cóor, beggún cóor uldhai di félaité hoiddé. Tóile añárar bútore añára zará mana goróiya así, ulamaye keram ókkol así, córiyotor alom ókkol zará así, tará zodi e dóronor córaroti ókkol dekí zodi mana nogorédde óile, beggúnolla ek kucá man azab faa zaiboi. Tóile añára ehón ze dóronor niki añára filing ókkol marir, muhábbot ókkol deháir, ehón añára inoré estop gorí. Añára zodi filing maridde óile, muhábbot deháidde óile, añára gana ókkol zodi maridde óile, yíanor harone añárar cómaz beca beci borbad zaiboi, Islam dórmottú dur ói zaiboi, beggúnor iman nuks ói zaiboi, imanottú beggún dur ói zaiboi. E dóronor ham ín zodi gorídde óile Allah añárálloi beca beci naraz óibo. Kiristan ókkol, boddin ókkol kúci óibo, ham ínor mazé boddin ókkole onoráre beca beci saport goríbo. Kiyá, ín óilde ítarar torika. Allah Rabbul Alaminor zate pake Kuran pakor mazé formadde, 1 nombor farar 18 nombor fistar cúrur ayator mazé, ولن ترضى عنك اليهود ولا النصارى حتى تتبع ملتهم. Ai nobi, tuáñlloi Yuhud Nasara ókkol honó halotor mazé hóde razi noóibo, zetókkon foijjonto tuñí hóde ítarar torikar, ítarar dórmor hóde etteba nógoró. Tóile ín óilde ítarar torika. Aññí honó honókiyóre etok gorídde no, honókiyóre honó hóraf gorídde no. Zará e dóronor ham gorér, tará yíanottún estop óibolla, rukíbolla bóliyoré nosíhat gorídde. Etek gorá añárar ham no, nosíhat gorá óilde añárar ham. Tóile añára zodi nohoidde óile, háliya kiyamotor maçor mazé Allah taala añáráre muahaza goríbo. Yíanor harone onorá añár hotár duara honókiye duk faiyé dé óile añáre maf gorí diyó, honókiye yían loi guccá noóiyo. Tóile añára añárar koumor raitoré añára filing mari mariyoré, gana mari mari, muhábbot mari mariyoré, añára honódin añárar koumor rait añára nofaiyúm, añárar decór mazé añára honódin wafes zai nofaiyúm. Allah zetókkol añárálloi razi noóiyo, añáráttu Allah razi óiye dé endilla ham ókkol gorá foribó. Allah taala añára beggúnoré e dóronor córarotittún basi, Allah razi óiye dé endilla amol ókkol gorí gorí, duniyaittún iman amolor banai, jonnotor mustahek boni zaibolla toufik ata formok. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.